Jika temanmu ada yang batuk seperti ini salah ya. Nah, ini yang benar. Jika temanmu ada yang makan seperti ini, lalu ia bersin, jangan ditiru ya. Yang benar ialah tutup mulut saat bersin dengan tisu atau sapu tangan. Jika ada temanmu yang batuk dan bersin sekaligus di depanmu, no, ini banyak menyebarkan virus. Nah, cara yang benar adalah dengan menggunakan masker.